Entre 2000 et 2025. Madagascar a traversé la saison des orages. 25 ans à chercher la lumière dans les fissures du pouvoir et de la pluie. 2001. Une urne, 2 présidents, et un peuple pris entre 2 vérités. Antananarivo s'embrase, les routes se ferment et l'île bascule dans l'attente. Ratsuraka s'en va, Ravalomanana s'installe. Le rêve d'un renouveau, une modernité promise, des routes, des usines, et le parfum d'un avenir sucré à la vanille. Mais le rêve se brise en 2009, le pouvoir change de main. Dans la rue, pas dans les urnes, Rajolina, jeune mère au verbe vif, prend la tête d'une transition longue comme une saison sèche. Le monde détourne un instant le regard et l'île se replie sur elle-même. Les années passent, 2014, un nouveau président, Heri Rajaonarimampianina. Le calme revient, mais la poussière ne retombe jamais vraiment. Les promesses se heurtent aux réalités. Pauvreté têtue, route déchirée, école qui manque de tout sauf de courage. 2019. Rajolena revient, le même, plus mûr, plus sûr, le peuple espère encore. On parle de Fisandratana, de renaissance, de Madagascar 2030. Mais le sud a faim, la pluie oublie de tomber. Les terres craquent, les mers prient dans le vent chaud. Le mot kéré redevient un cri. Puis vient la pandémie. 2020, les masques, les frontières closes et la peur qui s'invite jusque dans les rizières. Le Covid ferme les écoles, le FMI ouvre les carnets de dettes. La vanille chute, le nickel attend et les poches se vident. 2022, les cyclones balayent la côte Est. Des villages entiers emportés par la mer. Les enfants apprennent à nager avant de lire. Et pourtant dans les collines rouges, on plante encore, on rit encore. Parce qu'ici, la résilience n'est pas un mot, c'est une respiration. 2023, élection, boycott, silence. Rajolena reste, mais la confiance s'effrite, les drapeaux se lèvent, les casseroles aussi. Le peuple murmure, Simetini Manadino, on ne peut pas t'entendre. Et voilà, octobre 2025. Des soldats dans la rue, des voix dans la foule, des fissures dans le palais. On parle de trahison, de faim, de promesses perdues. Mais sous les cris, une seule vérité respire. Le peuple veut vivre, simplement vivre. Entre la pauvreté et l'espoir, entre les cyclones et les urnes, Madagascar continue de se lever. Les enfants vont à l'école à pied. Les mères vendent le riz du matin. Les pirogues fendent la mer au coucher du soleil. Et malgré tout, l'île chante encore. Parce qu'ici, même la terre blessée sait prier. Parce que le peuple malgache ne meurt jamais vraiment. Il apprend, il tombe, il se relève. Et chaque lever du jour au-dessus du Betsilo ou du Menabe dit la même chose. Madagascar ambola velona. Madagascar vit encore. Un pays debout, fatigué mais fier, qui attend son aube et la prépare grain par grain. Un pays debout, fatigué mais fier, qui attend son aube et la prépare